Национ музейы кадджын уавӕры схорзӕх кодтой республикӕйы рӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыдоны. Сты культурӕйы, аивады, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон къабӕзты кусджытӕ. Паддзахадон хӕрзиуджыты аккаг систы дзыллон информацион фӕрӕзты дӕснытӕ Дудиаты Владимир ӕмӕ Хъулаты Земфирӕ. Регионы разамонӕджы указмӕ гӕсгӕ 12 адӕймаджы райстой республикон хӕрзиуджытӕ. Ирыстоны намысы майдантӕ сӕ амӕлӕты фӕстӕ саккаг кодтой Къомайты Руслан ӕмӕ Ходы Алыксандрӕн. Мадзалы фӕнысан кодтой не мкусӕг Сечъынаты Альбинӕйы дӕр. Национ телеуынынады тематикон хайады амонӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕйы ном. Абон мӕнӕ тынг рӕсугъд бон саккаг нын кодта нӕ хицауад ӕмӕ нын ацы лӕвӕрттӕ ног азы къӕсӕрмӕ нӕ къухы бафтыдысты. Ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъӕм, бузныг зӕгъӕм ӕппӕт Ирыстоны цӕрджытӕн дӕр, кӕй уарзынц ирон культурӕ, аргъ ын кӕнынц ӕмӕ ӕз дӕр уыдонимӕ дӕн. Архайдзӕн дарддӕр дӕр, цӕмӕй нӕ культурӕ ӕмӕ нӕ истори адӕмы размӕ хӕссӕм. Ӕз райстон стыр ӕмӕ кадджын хӕрзиуӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый мӕн тынг ӕхсызгон у. Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, дӕ фыдӕлтӕ рухсаг дӕхӕдӕг нын бӕрз, зӕгъгӕ, ивгъуыд рӕстӕджы хъуыддӕгтӕ ивгъуыды баззадысты. Гъер мах та ног цардмӕ тырндзыстӕм, нӕ кӕстӕрты ахуыр кӕндзыстӕм. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй се ппӕт дӕр сӕ курдиатӕй, удвӕллай куыстӕй ӕмӕ профессийыл ӕнувыддзинадӕй бахастой стыр ӕвӕрӕн республикӕйы рӕзтмӕ. Вот хочу вас просто поздравить с наступающим Новым годом. Здоровья, счастья, любви, тепла, добра вам, вашим всем родным и близким, вообще всем нам. Вот, и всем нам. Я надеюсь, не надеюсь, даже уверен в том, что следующий год для нас будет, пускай будет сложный, но не такой тяжелый. Радости всем. Счастья, любви. Спасибо. С наступающим.